a new lesson. We will review our previous lesson. Yesterday, I shared one of the story about our life. I think all of you remember that story. Do you remember? Yes. Yes. Yes, you do remember. I believe you do remember. I believe this story. If you can draw the lesson from this story, you can get a lot of valuable lesson for your life. First of all, I will tell you again this story, okay, without looking at anything, and also you will listen again. Okay, in this story, there was a king. The king has 4 wives. How many wives? How many wives did All he wise. have? 4 wives. Who were they? Who were they? Tell me. That's why. Second Wives, That's third why wife, and 4 wives. Okay. Fourth wife. Okay. Which one did the king love most? Fourth wife. 4th wife, right? Absolutely right. Okay. Which one is the most beautiful wives? That's why. That's why. 3rd wife. Yeah, absolutely right. 3rd wife is the most beautiful wives among the 4 wives. Okay. Which wife is kind, patient, and considerate? Second wife. Second one. Second one, right? Second one. Which one is the best loyal partner for the king? That's why. Yeah, you are right. That wife is the first wife is loyal partner for the king. Yeah. The king loved the 4th wife most. Okay. Okay. When you listen, please use your microphone. Okay. When the king loved his 4 wives most, therefore the king beautified his 4 wives with finest delicacy, and the best thing. But the real beautiful wife is the 3rd wife. So the king wanted to show her off in front of other neighboring kingdom. The 2nd wife was very kind and very patient and very considerate for the king. When the king faced some troubles, some difficulty, at the time the king went to the 2nd wife and asked for help. At the time, his 2nd wife would help him. The real loyal partner for the king was the 1st wife, because he is helpful and give a lot of consideration to be healthy, to be worthy for the king. One day the king was serious illness. The king was in serious illness. His illness is very serious. So the king realized that he is going to die soon. So the king went to his 4th wife and asked,
I am going to die now. So when I die, can you follow me? Can you keep me company? The king asked. At the time, his fourth wife replied. He refused. He denied. I can't follow with you. On hearing this word, the king was so depressed, so sad. After that, he went to his third wife and asked the same question. At the time, also, the third wife also refused it. I can't follow with you because life is so beautiful. Life is so good. The wife said like that. So the king went to the second wife. And also he asked the same question to the second wife. The second wife also refused. I can't follow with you. I cannot keep you company. If you die, I will remarry. I will remarry. The second wife said. On hearing this word, in hearing the cold word said by his wife, the king was helpless. He has no one to help him. At the time, he heard the voice from outside. His first wife said, "O king, wherever you go, I will follow with you." On hearing this word, the king said with grief, "When I have chance, I should have took care of you. I should have looked after you." After that, the king died. Story is finished here. But in this story, the first wife, okay, the first wife represents our body. The first wife represents our body. The third wife represents our head, our wealth, our money, our house, our cars, everything we possess. It represents our third wife. The second wife represents our family members, our father, our mother, our brother and sister, and also our relatives. They are like a second wife for us. The first wife is like our action. Every day we do action. Some actions are good, some actions are bad. If we classify our action done every day, we can find basically 3 actions: bodily action, verbal action, and mental action. In Pali, kaya karma, wasi karma, mano karma. Every day we do this basically 3 actions. And also these 3 actions can be good and bad according to your attention, according to your action. It will be good and it will be bad. So this story gives us the only thing that can follow
After we die, the only thing that can follow us is our action, our good action. Before we die, we make a lot of efforts to beautify our body because we love our body. That is why we try to maintain our body, not to be ill, not to be unhealthy, not to be old, not to be sickness. We try our best to protect our body. No matter how we protect our body is subject to aging. Our body is subject to sickness. Our body is subject to death. Therefore, we must be older and older. We must be a healthy. Next, we will face the death. No one can avoid aging, sickness, and death because our body is subject to aging, sickness, and death. So even though we love our body, even though we protect our body not to be old, not to be ages, but we cannot stop it. That's why we cannot rely on our body. Next, we find another one. We every day from morning to evening, people trying their best to make money, because they think money is very important for their life. If they have a lot of money, their life will be beautiful, their life will be happy. They think like that. So from morning to evening, they make money for their living, for food, for family, for living, for shelter. They make money in many ways. Even though we are rich, even though we have a lot of money, when we die, we have to leave our monies, our house, our cars, everything we have to leave. Therefore, when we are die, money is not important for our life. Everything is impermanence. Therefore, we cannot rely on what we cannot rely on our status. Another one, when we are alive, we live with our families, our mother, our father, and our brother and sister. If we live them happily, it's okay. But when we die or when they die, we have to depart each other. No one can follow you the you best way. Therefore, they cannot rely on ourselves. The only thing that can we rely is our good action. Our good action. This story gives this message. Okay. This is my viewpoints from this story. Okay, now I will give you chance to share your knowledge based on this story. Okay, Mr. Miyoko, you want to share? Okay, please share your knowledge. Okay, I can hear. Open your microphone. No. Mr. Miyoko, your microphone is off. Sorry. Okay.
Okay, now I can hear. Hello, Okay, start. hello everyone in this groups. Okay, start. I would like to share my knowledge from their stories as much as I can because their story is full of many lessons deeply. So the moral of the story, we all have 4 wives. There are 5 characters in this story: the king, 4 wives, third wife, second wife, 4 wives. The key represents all humans. The human means all the people in this world are just like the key. And the 4 wife represents our body. We always decorate our body with nice jewelry, nice clothing, and the finest delicacy. Because we always trying to beautify our body with the best thing that we can get, that we and what we have in our life. We are not satisfied and with doing like that because we are happy to do like that. But we never know everything we want to decorate our body with a lot of things, a lot of good things. They kind of follow us to the afterlife when we die. And the third wife represents our position, our world, and status. We spend so much time to get a lot of teams, to get good teams, and that we can find, that we can get. We always try. They cannot follow us. They cannot follow us to the afterlife when we die, but we never realized everything that we want, everything that we have is changeable. Everything in the world is changeable, but we cannot accept it because we are satisfied with luxuries of the world, and we take delight in worldly pleasures. So we always try to get a lot of things. We always be happy to try to give everything what we have in our life, because we are trapped. We cannot get out of them, and because we are trapped in everything what we have in our life. But when we die, we must leave them, and also they live as the one we die. But in the end, they cannot follow us to the afterlife when we die. They are useful. They are very useful. To some extent, they are very useful to in a short time before we die. But it is not important for us in our life when we die. But in the end, they cannot follow us to the afterlife when we die. The second wife represents our relatives, our families, and friends. They was always there for us in times of need. In times of need, and they cannot follow, but they cannot follow us when we die. But they can keep us company. They can eat the food with us happily. They can watch the television with us happily. They can go here and there with us happily, and they can say something with us happily. They can spend their time with us happily. But but this is a short time, and as I say, life is a small gap between birth and death. In this gap, and before we die, it's not important for us. No matter how much they can live with us in our life, it's not important for us when we die. So they cannot follow us to afterlife when we die. We have to leave the people who we love. We must leave the people who we adore. We must the people who we attached.
And that first wife represents our soul, our heart, our good action, our bad action, our good deeds, our bad deeds. So our good deeds, our bad deeds, is there is only one theme that will follow us to the afterlife when we die. But this to love our families and friends for the love that they provide. So to love your heart, to love your God action, to love your God deeds. So if you want to do that, take time to meditate, take time to be happy, take time to be alone, take time to keep your mind calm, because that is calm where that calm will follow us to the afterlife when we die. So, and that is source of all our life, and that is the most faithful our friends. So this story points out not points us to take care, do good deeds, to take care, do good deeds, to take care, say good deeds, to take care, thank God top. Okay. And meditate, to take care, to meditate, to take care, to be happy in our life. So this story gave us many knowledge, gave us many thought, gave us many lessons. So, and I loved the stories. Thank you, my agents, for your teaching about the stories, and because the story is very valuable for us. Thank you very much. Thank you very much, Mr. M.S.M.O, for your sharing knowledge. Okay. Is there anyone to share your knowledge based on this story? Is there anyone to share your knowledge based on this story? Okay. Okay, you can share your knowledge freely. Only a little. Okay, 1 minute or 2 minutes, just enough. That's enough. Okay. Yes. Okay. I think this story is expressed in the Matthews. Okay, Miss Student Sakai. Okay, speak up. We can hear just softly. That's why. Speak up. You are. Yes. Okay. I think this story is expressed in the Matthews. I got one lesson is associate. We need right person in our life. Sometimes we cannot decide by a look. As you know, some people is very beautiful, but their inside is so bad. So to summarize, I don't know how to say in English like a progress. But I know the same meaning. This is we are supposing that it was a pagoda. I adore it. Only when a monitor Lisa ran out it, I realized that it is an ant-head. You know, in Myanmar, Sorry? In Myanmar province is Okay. I don't know how to say English like a province. So this is my opinion. Let me start here. That's for your attention. Okay. Thank you very much for your sharing knowledge, Miss Susan Sakai. Okay. Is there anyone to share? No one? Okay. Is there anyone? No one?
Okay, I give you chance to speak. This class is not speaking class, but most of the skill, reading skill and writing skill is based on speaking. That's why I encourage you to speak English as much as you can. Okay, don't be afraid of mistakes. We can learn a lot of valuable lessons from our mistake. Okay, thank you very much for your listening and for your participation. Okay, နားထောင်တဲ့သူတွေရောပေါ့နော်share လုပ်တဲ့သူတွေရောဦးဇင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့နားထောင်သူများပြောတဲ့အခါမှာကိုနားထောင်ရင်လည်းပဲဒါ listening is learning ပါပဲเนาะ okay အားကြောင့်မို့အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဒါဒီနေ့နောက်ထပ် story လေးတစ်ပုဒ်သွားကြရအောင်เนาะtoday this story is not for reading. This story is for listening and speaking. Okay. Have you seen my PowerPoint? Do you see my? Yes. Yeah, we can see. Okay. Today's story name is Hell and Heaven. Hell and Heaven. Heaven. Do you know hell? Yeah. Heaven. Okay. Heaven is okay. There is in this photo there is two doors. The first door and the second door. Which door do you want to choose? First one. Heaven. Heaven. Okay. Choose second door. Second door. Okay. Second door. Everybody everyone want to go through the second. No one want to go through the first door. Okay. The first door represents hell and the second door represents heaven. Okay. Hell is, a kind of place there have terrible things. There were a lot of troubles, a lot of sufferings. That place is called hell. Opposite of hell is heaven. Okay. If you want to go to heaven, what should we do? If we don't want to go to hell, what should we avoid? Okay. It depends on our action, our thoughts, our behavior, our habits. Okay. Today's story is hell and heaven. Okay, before we go on story, we will study key words in this story. Okay. This story ထဲမှာသုံးမယ်ဆရာတို့လေးပေါ့နော်အနေချင်းဒီမှာလေးလာကြည့်နော်ပထမဆုံး hell and heaven ဆိုတာငရဲပြည်နဲ့နတ်ပြည်ပေါ့နော်ဒါသိပြီးသားပါနော် heaven hell ဒါဘယ်လိုနောက်တစ်ခု preach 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 ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေ့တယ်နော်အဲ preach ကတရားဟောတာသူ့ကိုနောက်တစ်မျိုးပေးပါဆိုရင်တော့ teach လည်းပဲရပါတယ် teach လည်းရတယ် preach လည်းရတယ်နောက်ထပ် admonish ဆိုတဲ့စကားလုံးလည်းရှိသေးတယ်เนาะဒီမှာတော့ preach ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးမှတ်ထားလိုက် story ထဲမှာသုံးပါเนาะ preach preach ဆိုတာဒါတရားဟောတာနောက် devotees เนาะ devotees ဆိုတာကတော့ကိုဒါကဥစဉ်ဟိုတန်ဃာတော်တွေနဲ့ဆိုင်တာပေါ့เนาะတရားဓမ္မတွေလူတရားဓမ္မတွေဆိုရင်တော့ဒါကျောင်းသားတို့ဆိုရင်တော့ဒါဥစဉ်တို့ရဲ့ devotees တွေပေါ့เนาะအခုကျောင်းတက်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေเนาะဥစဉ်တို့လူတန်းထောက်ပံ့နေတဲ့ကမ္မတွေပေါ့အဲ့ဒါကို devotees တရားနာပရိသတ်တွေเนาะအဲ့ဒါကိုလည်း devotees လို့ခေါ်ပါတယ်เนาะတရားနာတဲ့ပရိသတ်တွေเนาะနောက်ကျတော့လူတန်းထောက်ပံ့တဲ့တရားကမ္မတွေအဲ့ဒါကို devotees လို့ခေါ်တယ်เนาะနောက် tire off ဆိုတာစိတ်ကုန်တော့ဒါလေးလည်းပဲဆရာတို့ရှေ့မှာပြောခဲ့တယ်ဒီစကားလုံးက used to ဖြစ်နေပါမယ်ကျောင်းသားတို့နဲ့เนาะ
tire of ကစိတ်ကုန်တာเนาะညီးမွေတာအဲ့ဒါဆိုရင် tire of နောက်တစ်ခုက liar lia က liar ကလူလိမ်ပေါ့เนาะမှုသားပြောတဲ့သူအဲ့ဒါကို liar လို့ခေါ်တယ် line ကနေလာတာเนาะ lie line ကနေလာတာဒါက lie ဒါက liar က no နောက်တစ်ခုက instead of ကတော့ဒါ proposition မှာเนาะ instead of ဆိုတာအစားသူရဲ့နောက်မှာ ing သို့မဟုတ် noun လိုက်မှာပေါ့เนาะ instead of ရဲ့နောက်မှာ ing ကို noun လိုက်ရတဲ့အစားနောက်တစ်ခုက keep silent ဆိုတဲ့အသုံးပေါ့เนาะ keep silent ဆိုတာကတော့ဒါရေငုံနှုတ်ပိတ်နေတာပေါ့စကားမပြောဘဲနဲ့လေရေငုံနှုတ်ပိတ်နေတာအဲ့ဒါ keep silent လို့ခေါ်တယ်เนาะဥမာကတဲ့အခါမှာရေငုံနှုတ်ပိတ်ပြီးနေလိုက်တာပေါ့เนาะဟိုပြောလိုက်တဲ့စကားကြောင့်တစ်ဖက်သားစိတ်ကြီးအမှာဆိုkeep silence လို့ခေါ်တယ်နောက်တစ်လုံးက make object angry အသုံးပေါ့เนาะဒါကဒေါသထွက်စေတယ်ဒီ object ကဘယ်ထွက်စေတာလဲငါ့ကိုဒေါသထွက်စေဆိုရင် make me angry ပေါ့เนาะသူမကိုဒေါသထွက်စေဆိုရင် make her angry သူတို့ကိုဒေါသထွက်စေ make them angry ဒီလိုသုံးရမှာပေါ့เนาะနောက် anger ကတော့ဒေါသပေါ့เนาะအခုဒီ story ရဲ့အဓိကအကြောင်းရင်းကဒီ anger ဆိုတဲ့ဒေါသနဲ့တဲ့ story လေးပါเนาะနောက်ကြတော့ဆရာတို့ story လေးကိုလေ့လာရင်တွေ့ပါလိမ့်မယ်เนาะနောက် peace of mind ဆိုတာတော့ဒေါသဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်က peace of mind တော့မရနိုင်ဘူးเนาะဒေါသမရှိတဲ့သူเนาะကိလေသာလို့ပြောတာပေါ့เนาะလောဘဒေါသမောဟဒါမျိုးတွေမရှိမှ peace of mind ဆိုတဲ့စိတ်အေးချမ်းမှုငြိမ်းချမ်းမှုရရှိမှာပေါ့เนาะဒီ story လေးကတော့ဆရာတို့ဒါမနေ့က region story လို့ပဲနည်းနည်းဒါရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ story လေးတစ်ပုဒ်ပါเนาะ okay အဲ့ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ story လေးကိုသွားကြရအောင် okay ကျောင်းသားတယောက်လောက်ဖတ်ပေးပါလား okay ကြည့်ပြီးတော့ဖတ်လို့ရเนาะညီရ okay ဖတ်လိုက် Hey and heaven. Once there was a man. He always preached his devotes the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day he stood up and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So he shouted, "Tell me, if not, I will beat you." The man thought for a moment and replied, "Now, hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist." okay thank you very much okay Miss Susan Sakai okay next one please Hell and heaven. Once there was a man, he always preached this devotee the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was trying or listening to the Dhamma about hell and heaven. One day, he stood up and asked, Tell me, what is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So he shouted, "Tell me, if not, I beat you." The man thought for a moment and replied, "Now, hell is within you. Your anger is here for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, she asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is with you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living
being exists. Okay, thank you very much to you for your participation. Okay, this word how to pronounce? Devotees. Devotee. Actually, devotees. Okay. Next one. Yes. Hell and heaven. Once there was a monk. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about the hell and heaven. One day he stood up and asked, "Tell me, what is heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry, so he shouted, "Tell me, if not, I will beat you." The man thought for a moment and replied, "Now hell is within you. Your uncle is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you." In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist. That's all, teacher. Okay, thank you very much, Miss Yaya. Okay, for your participation. Next. Hell and heaven. Once there was a monk. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day he stood up and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry, so he shouted, "Tell me, if not, I'll beat you." The man thought for a moment and replied, "Now hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you." In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist. Okay, Thank you. very much, Mr. Miyoko, for your participation. Okay, next one. No one. There was a man. He always pre-hit. No one. We pre-hit. Oh, Oti the Dhamma. so sorry. Oti the Dhamma. Okay, so let's practice again Heaven, together. not the Are you okay? Yes. Let's practice together. Looking at this PowerPoint. Okay. Yes. Okay, so let's practice. Okay, let's start. The story Hell name and is Heaven. Hell and Heaven. Hell and Heaven. Once there was a man. He He always always preached his his devotees devotees the mark about about hell hell and and heaven. heaven. One of the devotees was tired of listening Tired of to the listening to the Dhamma mark about about hell hell and and heaven. heaven. One day, He stood stood up up and and asked, asked, "Tell me, "Tell me, where where is is hell and hell and heaven? heaven? If you Cannot cannot answer, answer, I will call you a I will call liar." you." I will call you liar. Instead of Instead of answering, the monk kept the monk silence. keeps silent. His silence Silence Made the man made more the man angry. more angry. So he He shouted, "Tell me, Shouted, if "Tell not, me, I will if beat not, you." I will beat you." The man The thought man for a moment and replied, for a moment and replied, Now, "Now, is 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 within you. within you. Your Your anger anger is is hell hell for for you. you."
understanding. Understanding the Understanding truth. The man was so pleased and smiling. After that, he asked asked again, if if so, There is where is heaven? heaven. the man The man replied, Heaven is within you too. Two. Your peace of Your mind mind is heaven for you. in fact, In fact, heaven exists in any part of the because the universe where living beings exists. Okay, thank you very much. Okay, ဆရာတို့လေဒီလိုဖတ်ခိုင်းတာကအကြောင်းဒီမှာကြည့်လဲရပါပေါ့နော်။နောက်ဆရာတို့ဒီမှာဖတ်တဲ့အခါမှာပေါ့ကိုကလေဖတ်ရင်းနဲ့ကိုရက်ချင်တဲ့နေရာမှာရက်လို့မရဘူး။ကိုရက်ချင်တဲ့နေရာမှာမောလို့မို့ဒီနေရာမှာရက်လို့မရဘူးနော်။အဲ့တော့သူ့နေရာနဲ့သူဖြတ်ရမှာပေါ့။အမှဆိုရင်ဆရာတို့ကော်မာလေးကုတ်ထားရင်ကော်မာဆိုတာဆရာတို့ကျောင်းသားတွေသိပါတယ်အင်္ဂလိပ်စာမှာဒီ comma တို့ full stop တို့ colon တို့ semi colon တို့เนาะအဲ့ဒါတွေကိုဘာလို့ခေါ်လဲ punctuation marks လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်တယ်မလားเนาะအဲ့တော့အဲ့လို punctuation mark လေးတွေအဲ့ဒီနေရာမှာဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင်ဖြတ်လို့ရတယ်ဖြတ်မဲ့ဆိုဖြတ်လို့ရတယ်ကိုကြိုက်တဲ့နေရာဖြတ်လို့မရဥပမာဆိုပါ once there was ပြီးတော့အဲ့မှာတော့လို့မရဘူးပေါ့ once ဆိုရင်there was a monk အဲ့လိုလေးပေါ့နော်အဲ့မှာကျတော့ဖြတ်နားလို့ရတယ်he always preach his devotees the dhamma about hell and heaven ဟောဒီမှာဖြတ်လို့ရတယ်နော် one of the devotee was tired of listening to the dhamma about hell and heaven ဟောဒီမှာဖြတ်သွားတယ်ပေါ့နော်one day ဒီမှာဖြတ်လို့ရတယ် he stood up and asked ဒီမှာဆရာတို့ဒီမှာ colon လေးတွေ့ရဆိုဖြတ်လို့ရတယ် tell me where is hell and heaven if you cannot answer ဟောဒီမှာဖြတ်လို့ရတယ် I will call you a liar instead of answering ဟောဒီမှာဖြတ်လို့ရတယ် the man kept silent his silence made the man more angry so he shouted tell me if not I will beat you no the man thought for a moment and replied or ဒီလိုလေးတွေပါရင်လည်းဖြတ်လို့ရနော် okay ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ तू က conjunction ပုံစံဖြစ်သွားတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီ conjunction နဲ့ဟိုပို့တဲ့နေရာဆိုဖြတ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ the man thought for a moment and replied now he is within you your anger is help for you understanding the truth ဟောဒီမှာဖြတ်နော် the man was so pleased and smiling after that he asked again if so where is heaven the man replied heaven is within you too your peace of mind is heaven for you in fact hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist or the maleveti ni apya lo ya hell and heaven exist in any part of the universe where living being exist ဒါကတော့ဆရာတို့ဖတ်လိုက်တာခုနကအကြောင်းသားအကြောင်းသူကိုဖတ်တာအကုန်မှန်ပါတယ်เนาะသူအဖြတ်နဲ့သူဖြတ်တောက်ပြီးတော့ဖတ်တာကိုလိုချင်တဲ့နေရာဥမာဆိုရင် once there was a monkey အကြမှာဖြတ်လို့မရဘူးပေါ့เนาะသူတရားလေးနဲ့သူဖြတ်သွားတာမှန်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင်နားထောင်တဲ့သူကလည်းပဲသူဘာဆိုလို့တာလဲသိတာပေါ့เนาะကိုကလည်းပဲဒါစာကိုတတိချာချာဖတ်တတ်တာပေါ့เนาะဖြတ်တဲ့နေရာဖြတ်ရတာပေါ့เนาะโอเคဒီမှာဒီနောက်မှာဆရာမြန်မာလိုရေးထားတာတော့ရှိတယ်မြန်မာလိုရေးထားတာမြန်မာလိုဘာသာပြန်ထားတာကိုမပြတော့ဒီမှာပဲဆရာနည်းနည်းမြန်မာလိုလေးရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ဒီ story ရဲ့အကြောင်းကိုနားလည်အောင်နော်လိုက်ပြီးတော့ match ဆရာမလို့ပါဘူးဆရာဒီဟာလေးကို share ပေးမယ် group မှာနော် okay ဒီမှာနားထောင်ကြည့်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကဘယ်လိုပြောရလဲတချို့ကလည်းသိပြီးသားပါနော်ဒါဖတ်လိုက်တာနဲ့သိပြီးသားနော်နည်းနည်းသိပြီးတဲ့တွေလည်းပို့သိအောင်ပေါ့နော်ခေါင်းစဉ်လေးကဒါငရဲပြေနဲ့နတ်ပြေတဲ့တစ်ခါက once there was a monk ယဟန်တော်တစ်ပါးရှိတယ်တဲ့ monk ကတော့ဒါဆရာတို့လို့ပေါ့နော်ယဟန်တော်ဒီ monk လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာယဟန်တော်တစ်ပါးနော်မထေမြတ်တစ်ပါးရှိတယ်တဲ့ he always preach ဒီမှာ preach ဆိုတာတရားဟောတာနော်
devotee ဆိုတာတခါတကမားခုနကပြောတယ်လေတရားနာပရိသတ်တွေလို့လည်းဒီနေရာမှာသုံးလို့ရတာပေါ့နော်အဓိပ္ပာယ်ပြန်လို့ရတာပေါ့သူရဲ့တရားနာပရိသတ်တွေကိုတဲ့အဲ့ဒီယဟန်ကဟောပြောလို့ရှိတယ်အမြဲတမ်း always တခါတည်းဟောတာမဟုတ်ဘူးတခါလာလဲဒီတရားတခါလာလဲဒီတရား always နော် the dhamma ဒီတရားကိုပဲသူက highlight လုပ်ပြီးတော့ပေါ့နော် highlight ဆိုတာကအဓိကထားပြီးတော့ဟောတာပေါ့နော်ဟောတယ်တဲ့အဲ့ဒီတရားတော့ဘာနဲ့ပတ်သက်တာလဲ about hell and heaven ငရဲပြည်နဲ့နတ်ပြည်ပေါ့နော်ကြောက်တဲ့သူတွေတော့ငရဲပြည်နဲ့6နော်နတ်ပြည်နဲ့မြောက်တချို့လည်းပဲအဲ့လိုပြောကြတာပေါ့နော်တကယ်တော့အဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးမြောက်တာလည်းမဟုတ်6တာလည်းမဟုတ်နော် reality တကယ်အမှန်တရားကိုဟောတာပါနော် okay နတ်ပြည်နဲ့တဲ့အဲ့ဒီငရဲပြည်အကြောင်းတရားတော်ကိုပဲတဲ့အဲ့ဒီမထေမြတ်ကဟောလိရှိတယ်တဲ့ one of the devotees ဒီတရားပဲနာနေကြားနေရတော့အဲ့ဒီမှာတရားနာပရိသတ်တရားက tire of listening အဲ့ဒီတရားကိုနာရတာညီးငွေစိတ်ကုန်ဘယ်တရားလဲ the dhamma about hell and heaven ဒီငရဲပြည်နဲ့နတ်ပြည်အကြောင်းပဲဒီတရားပဲနာနေရတာတဲ့ညီးငွေပြီးစိတ်ကုန် one day ဒါနဲ့တနေ့တော့ he stood up and asked တရားနာပရိသတ်တဲ့နေပြီးတော့သူထမေးတာပေါ့ tell me တဲ့အရှင်ဘုရားပြောနော်ပြောအရှင်ဘုရားပြောစမ်း where is hell and heaven အရှင်ဘုရားဟောနေတဲ့ hell ရဲ့ပြည်နဲ့ heaven နတ်ပြည်ဘယ်မှာရှိတာလဲတပည့်တော်ပြောနော်မေးပြီမေးကော if you cannot answer တပည့်တော်မေးတဲ့မေးခွန်းအရှင်ဘုရားမဖြေနိုင်ရင်တော့ I will call you အရှင်ဘုရားကို liar လူလိမ်လို့တပည့်တော်တတ်မှတ်ရလိမ့်ခေါ်ရလိမ့် instead of answering အဲ့တော့တကားဖြေမေးတဲ့အဖြေကိုဖြေမဲ့အစာ instead of ရဲ့အဓိပ္ပာယ်အစာနော်အဲ့ဒီတကားမေးတဲ့မေးခွန်းကိုဖြေမဲ့အစာတဲ့မဖြေဘဲနဲ့ဘာလုပ်တယ်လဲဆိုရင် the man kept silence အဲ့ဒီဆရာတော်ကရင်ကုန်နှုတ်ပိတ်နေလိုက်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဟိုတကားနည်းနည်းဒေါသထွက်နေတာသူ့ရဲ့အတန်ကြားလိုက်တာနဲ့သိရလေဒေါသထွက်နေတော့သူလည်းပဲဒေါသပွားမှာဆိုလို့ kept silence စကားမပြောဘဲနဲ့ရင်ကုန်နှုတ်ပိတ်နေလိုက် his silence made the man more angry အဲ့လိုစကားမပြောဘဲနဲ့နေတာကဟိုတကားရဲ့ဒေါသကိုပို့ပြီးတော့သွားဆွရရောက်တယ်ပို့ပြီးတော့ဒေါသထွက်သွားတယ် so he shouted အဲ့တကားကအော်လိုက်တယ်ဒီတကားတော့ဒေါသနဲ့ဆိုတော့ shouted ဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးထားနော် shouted ဆိုတာဒေါသဖြစ်တဲ့ခါမှာအော်တဲ့တန်ပေါ့ shouted or tell me အရှင်ဘုရားပြောနော် if not အရှင်ဘုရားမပြောဘူးဆိုရင် I will beat you ဒေါသနဲ့နော် I will beat you အရှင်ဘုရားကိုထုမယ်ထောင်းမယ်အဲ့လိုပြောတာပေါ့ရိုက်မယ်ပေါ့ The man thought for a moment or for a few moments လို့ခေါ်တာခဏခဏ okay ခဏခဏအဲ့ဒီဆရာတော်ကလည်းပဲစဉ်းစားပြီးတော့ reply ဖြေလိုက်ပါဒီမှာဖြေတယ် now အခုဒါကတော့အခု here is within you hell အဲ့ဒီဒုက္ခတွေများတဲ့နေရာဆိုတဲ့ငရဲဆိုတာတဲ့အခြားမရှိပါဘူးတဲ့ is within you ဒါကတော့ရဲ့တန်တမှာရှိနေပါလေ within you ဆိုတော့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီနှလုံးအိမ်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့တန်တပေါ့အဲ့ဒါ within you လို့ဒီမှာသုံးလိုက်တာနော်ဒါကတော့ရဲ့တန်တမှာပဲအဲ့ဒီ hell ဆိုတာရှိတာပါတဲ့ your anger ဒါကတော့အခုထွက်နေတဲ့ဒေါသဘာနဲ့တူတယ်လဲဆိုရင် hell နဲ့တူတယ် for you ပူလောင်နေလေunderstanding the truth ဒီမှာ understanding ing တောင်းတာနော်အဲ့ဒီ ing ကဒေါကြောင့်နဲ့ကောက်မှာဒီမှာနော် ing ကိုတွေ့ရအဓိပ္ပာယ်ချင်းဒေါကြောင့်လျှက်ဆိုပြီးတော့၄မျိုးနဲ့ကောက်တယ်ဒီမှာတော့ဒေါကြောင့်နဲ့ကောက် reason အကြောင်းကိုပြ understanding the truth ဆိုတာအဲ့ဒီဆရာတော်ပြောတဲ့အမှန်တရားကိုတဲ့သိရှိနားလည်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာတော်ဘာဆိုလို့တယ်လဲဆိုတာဒီသဘောပေါက်တယ်လေအဲ့ဒီသဘောပေါက်နားလည်တဲ့အတက်ကြောင့်တဲ့ the man was so pleased pleased ဆိုတာက happy လေ so pleased ဆိုတော့ so happy ကျဉ်းနှက်သွားတယ်သူဒေါသဖြစ်နေတဲ့ပုံကိုတယောက်ကျဉ်းနှက်သွားဆိုဒေါသလေးတော့နည်းနည်းအနေထိုင်းသွားမယ်ဒေါသလေးနည်းနည်းဖြေသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနေပြီးတော့ smiling ဟောအပြုံးလေးတွေတောင်မျက်နှာကပေါ်လာတယ်နော်ဒေါသအရှိန်ရော့ပြီးတော့အပြုံးလေးတွေမျက်နှာပေါ်လာတယ်အဲ့ဒီတကားဒါဆိုရင်သူဒေါသဖြေပြီးတော့သူ့ရဲ့တန်တန်မှာ peace of mind ဆိုတဲ့ငြိမ်းချမ်းမှုရသွားတယ်ဆိုတဲ့သဘော after that အဲ့ဒီနောက် he asked again အဲ့တော့အဲ့ဒီတကားကထပ်မေးတယ် if so ဒါဆိုရင်
if soဒါဆိုရင်ရှင်ဖျားတဲ့ where is heaven ရှင်ဖျားပြောလို့မို့ hell ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသိပြီဒါဆိုရင် heaven ကရောဘယ်မှာရှိတယ်လဲတဲ့ထပ်မေး okay the man reply ဆရာတော်ကလည်းပြန်ဖြေပါ heaven is within you too ဒါကတော့အခြားသွားမရှာနဲ့ heaven ဆိုတဲ့နတ်ပြည်ဆိုတာကလည်းပဲဒါကတော့ရဲ့တန်တန်မှာပဲရှိတာပါဗျ your peace of mind ဒါကတော့အခုငြိမ်းချမ်းနေတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိနေတဲ့ငြိမ်းချမ်းနေတဲ့စိတ်ကလေးကဘာနဲ့တူတယ်လဲ heaven for you ဒါကတော့အတွက်အဲ့ဒါနတ်ပြည်လေးပဲငြိမ်းချမ်းတဲ့နေရာလေးပဲလေ in fact တကယ်တော့တဲ့ in fact ကိုအဓိပ္ပာယ်ပြီး indeed လို့ပြီးပါတယ်ဒါမှမဟုတ် as a matter of fact လို့ပြီးတယ် in fact တကယ်တော့ hell and heaven exist ဆိုတာတည်ရှိတာ hell and heaven ဆိုတာတဲ့เนาะငရဲပြည်လို့နတ်ပြည်လို့ဆိုတာ exist တည်ရှိတာကတဲ့ဘယ်မှာလဲဆိုရင် in any part of the universe စัจ java လာကြီးတစ်ခုလုံးဘယ်နေရာပဲရှာလို့တွေ့ပါ hell and heaven ဆိုတာရှိပါเนาะဘယ်လိုနေရာလဲဆိုရင် where living beings exist သက်ရှိသတ္တဝါကို living beings လို့ခေါ်တယ်သက်ရှိသတ္တဝါတွေနေထိုင်တဲ့နေရာမှန်သမျှမှာ hell and heaven ဆိုတာရှိပါတယ်တဲ့ okay ဒါဒီ story လေးရအဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဒါအင်္ဂလိပ်မြန်မာလိုအဓိပ္ပာယ်လေးနည်းနည်းရှင်းပြတာပါเนาะ okay အဲဆိုရင်ဒါလေးကိုဆရာတို့မြန်မာလိုလည်းတည်သွားပြီအင်္ဂလိပ်လိုလည်းမဖြစ်သွားပြီတည်သွားပါเนาะ okay can you hear me keep silence Yes, okay I can hear you. okay I can hear no voice yeah I can hear you so I bet you are out okay thank you very much for your listening okay Yes. okay this time for practice okay I would like to request all of my students to open your video are you okay if you are okay you can open if you are not okay no problem you can stay okay with this time we will practice again first time is my turn I will practice to openly to say I'm not used to this story. This story is the first new story for me to share my knowledge. Therefore, I'm not used to this story, but I'm trying to wear preparation to teach, to share this story. This story, I borrowed this story from this book, Why Worry. Okay, written by Kesari Dhammananda. Okay, in this story about the anger, the Kesari Dhammananda illustrated about the hell and heaven. Okay, compare with our anger and our peace of mind. So I will tell you again and again in order to okay, listening skill for you. Are you ready to listen? Yes. Okay, so I will tell you again this story. Okay, today's story name is Hell and Heaven. Once there was a monk. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. He always preached his devotee the Dhamma about hell and heaven. One of the devotee was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day, he stood up and asked, "Tell me, where is heaven? Tell me, where is heaven? If you cannot answer, I will call you a liar. If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, instead of plus ing အတော့နော် instead of answering
The monk kept silence. He said nothing. The monk kept silent. His silence made him more angry. His silence made the man more angry. So the man said, so the man shouted, because now he was angry. So he shouted, "Tell me, if not, I will beat you. Tell me, if not, I will beat you." The man thought for a moment. And replied, "Now, hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth. Understanding the truth. Understanding the truth. The man was so pleased and smiling. So pleased and smiling. After that, the man asked again, "If so, where is heaven? Where is heaven?" The monk replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. Hell and heaven, in fact, me indeed. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist." That's all. I think you can catch it with me. Can you catch it with me? Yes, I can. Yes. Okay, thank you. Next time, just listen again. I will tell you. Today's story name is Hell and Heaven. Once there was a monk. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day he stood up and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the monk kept silence. The monk kept silence. His silence made the man more angry. So the man shouted, "Tell me, if not, I will beat you. I will beat you." At the time, the man thought for a moment. And replied, "Now hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, the man asked again, "If so, where is heaven?" The monk replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any parts of the universe where living beings exist." Are you okay? Okay. Okay. My point is okay to listen. It is fast or slow? So, Slow. okay. Okay. Yes.
Okay, yes, okay. Next time again, just listen. Okay. You need to listen again and again in order to gain listening skill. If you have listening skill, you can practice by yourself. Okay. Not only in this, classroom, in this Zoom classroom, you can practice by yourself in your house. Okay. When you go to your work on the bus, you can practice by yourself. Okay. I would like to suggest you to practice by yourself again and again. Okay. To learn by heart. Okay. Before I share this story, I practice this story again and again. Again and again, I practice. Okay. And okay, next time just listen again. And today's story name is Hell and Heaven. In this story, there is a monk. There was a monk. Once there was a monk. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. So one day he stood up and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silence. He said nothing. He said nothing. He kept silence. His silence made the man more angry. So the man shouted. The man shouted, tell me. If not, I will beat you." If no. The man thought scratching hands. The man thought scratching hands. What is scratching hands? The man thought scratching hands for a moment. After that, he replied, "Now hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. He was very happy. He is no more angry. His mind is peaceful now. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The monk replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any parts of the universe where living beings exist." That's all. Okay. Do you need once more? Okay. Okay, next time, just listen again. I will tell you. Okay, today's story name is Hell and Heaven. Once upon a time. Okay, ဆရာတို့နည်းနည်းလေးမြန်မာလိုနည်းနည်းလေးပြောမယ်နော်။နောက်ကြတော့ကျောင်းသားတွေအလဲပြောခိုင်းမှာ။အဲ့ပြောတဲ့အခါမှာဒီ story ဆရာတော်တပည့်တော်ခုနကပြလိုက်တဲ့ story တွေကစကားလုံးတွေအတိုင်းဣတိမလွယ်ပြောရမယ်လို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူး။ဒီတွေကစကားလုံးတွေမသိဘူးဆိုရင်ကိုသိတဲ့စကားလုံးနဲ့ဖလဲပြီးတော့ပြောလို့ရတယ်။ဥပမာခုနကpre ဆိုတာမသိရင် teach ဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးလို့ရတယ်။နောက်ကိုသိတဲ့စကားလုံး share လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်ဒါမျိုးပေါ့နော်စကားလုံးကိုဖလဲပြီးတော့ကိုသုံးလို့ရတယ်ခုန once ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့စတယ် once ဆိုတာမသိရင် once upon a time ဆိုတာနဲ့ပြောမယ်ဒါမှမဟုတ် long ago လို့လည်းသုံးလို့ရတယ် many years ago ကိုသိတဲ့စကားလုံးနဲ့ပြောလို့ရတယ်ပြောချင်တာ DRE အတိုင်းဟိုပါပေါ့နော်ပုံစံကြီးအတိုင်းပြောရမယ်လို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဒီတည်းကကိုသိတဲ့ပိုက်ကျန်သွားလည်းပဲကိစ္စမရှိဘူးပြောချင်တာကဒါက practice လုပ်တာနော် Okay, next time just listen again. Today's story name is Hell and Heaven. Once upon a time, there was a monk. He always preached his devotees
his devotees or devotee လို့မသိရင် layman အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်နော် his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. So one day he stood up and asked the question, tell me, where is heaven? If you cannot answer, I will call you a liar. I will call you a liar. Instead of answering, the man kept silent. The man said nothing. The man said nothing. His silence made the man more angry. So the man shouted. The man shouted angrily. The man shouted angrily. Tell me, if not, I will beat you. If not, I will beat you. The man thought for a moment. The man thought for a moment and replied, now hell is within you. Your anger is hell for you. The man understand. The man understand well. Understanding the truth, the man was very pleased. The man was so pleased and smiling. After that, he asked again, so where is heaven? The monk replied, heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist. That's all. Okay. And then you need one more time. This is the last time. Just listen. After that, I will give you chance to practice by yourself. Okay, the last time, just listen again. Okay, today's story name is Hell and Heaven. Once there was a monk. He always preached his devotee the Dhamma about hell and heaven. One of the devotees was very tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day, the monk stood up and asked, tell me, where is heaven? If you cannot answer, I will call you a liar. Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So the man shouted, tell me, if not, I will beat you. The man thought for a moment and replied, now hell is within you. Your anger is hell for you. Understanding the truth, the man was so pleased, so happy, and smiled. After that, the man asked the question. The man asked again, if so, where is heaven? The monk replied, heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist. Okay, and this, enough is enough. Okay, it is enough for me. I think now your time comes, and then you are so eager to practice this one. Okay, I will give you a chance. Okay, who will be the first one to practice this story? Okay. Okay, who will be the first one? Me. Me, okay, come on. Okay, Miss Sutton Sakai, okay. You can start now.
Okay. The story name is Hell and Heaven. Once there was a man. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. One of the devotee was so tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day he stood at and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So the man shouted, "Tell me, if not, I will beat you." At the time, the man thought for a moment and replied, "Here is, here is within you. Your anger is here for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist." That's all. Okay, great job. Okay, Miss Susan Sakai, thank you very much for your participation. Okay, good job. Next one. Yes. Me. Yeah. Okay. Okay, come on. Okay. Miss Yi, okay. Yes. Okay. Yes, teacher. Today's name is Hell and Heaven. Once there was a monk. He always preached his devotee the Dhamma about hell and heaven. One day, once all the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. So he he stood at and asked, "Tell me, where is the hell and heaven?" You cannot tell about it. I will call you a liar. Instead of answering, a man kept silent. His silence made the man more angry. So that the man shouted, "Tell me, if not, and I will beat you." A man thought for a moment and replied, "And head is within you. Your ankle is held for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. The man asked again, "Tell me, if so, where is the heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist." Yes. That's all, teacher. Sorry. Okay, thank you very much. Okay, Miss E. Okay, thank you very much for your participation. Okay, great job. Okay, next one. Khai Khai Cho. Now your turn come. Where? Okay, now your turn. Head and heavens. Once there was a man. He always preached his devotee the Dhammas about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhammas about hell and heaven. One day, he took at and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So he shouted. Also, so He he shouted. shouted, "Tell me, if not, I will beat you."
The man thought for a moment and replied, "Now, hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man's replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist." That's all. Okay, how wonderful, Miss Kai Jo. Thank you very much for your participation. Nhưng mà là Cái này xuống. Này xuống. Come on, don't waste the time. Time is money. Yes. I would like to talk. Okay, Mr. Miyoko. Okay, you can start. And the story name is Hell and Heaven. Once there was a monk. He always preached his devotees the demand about hell and heaven. One of the devotees was tired of listening to the demand about hell and heaven. And one day he stood and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." Instead of answering, the man kept silent. His silence made a man more angry. And so he shouted, "Tell me, if not, I will beat you." The man thought for a moment and replied, "Now, hell is within you. Your anger is hell for you." Understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, he asked again, "If so, where is heaven?" The man replied, "Heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you." In fact, hell and heaven exist in any part of the universe where living beings exist. Thank you, sir. Okay, great job. Okay, Mr. Miyoko, thank you very much for your participation. Okay. Yes, thank you. Okay, is there anyone to practice? Is there anyone to practice today's story? For you, okay, welcome. Hell and heaven. Once there was a man. He always preached his devotees the Dhamma about hell and heaven. And one of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hell and heaven. One day he stood up and asked, "Tell me, where is hell and heaven? If you cannot answer, I will call you a liar." As instead of answering, and the man kept silent. His silence made the man more angry. So he shouted, "Tell me, if not, I'll beat you." And the man thought for a moment and replied, "Now, hell is within you. Hell is within you. And your anger is hell for you." After understanding the truth, the man was so pleased and smiling. After that, the man asked again, "Is so, where is heaven? Where is heaven?" And the man replied, "And heaven is within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact,
hell and heaven exist in any part of universe where living being exists. Wow. How amazing. Okay, Toyus, thank you very much for your participation. Okay. Me too. Okay. Next one. Me. Okay, Tatamu. Okay. Come. It happened. Once there was a man. He always preached his devotee the Dhamma about hidden heaven. One of the devotees was tired of listening to the Dhamma about hidden heaven. One day, he stood at and asked, Tell me where is hidden heaven? If you cannot answer, I will call you a liar. Instead of answering, the man kept silent. His silence made the man more angry. So he shouted, Tell me, if not, I will beat you. The man thought for a moment and replied, Now, hate is within you, when angry is heard from you. Understanding the truth, the man was so peaceful and smiling. After that, the man answered again, If so, where it happened? The man replied, Heaven is within you too. Within you too. Your peace of mind is heaven for you. In fact, heaven exists in any part of the universe where living beings exist. That's all. Thank you. How amazing, Miss Tatamu. Thank you very much for your participation. Okay, wonderful. Next one. Is there anyone? No one? Keep silent. Keep silent. The monkey silence. My all student keep silence. If you are in anger, you must keep silence. Now I think you are in anger. Okay. Okay, thank you very much for your listening. Okay, for your participation. အားထောင်တဲ့သူတွေရောလေ့ကျင့်တဲ့သူတွေရောအားလုံးပဲကျေးဇူးပါပဲเนาะโอเคဆရာတို့ဒါလေ့ကျင့်တာပါเนาะကိုမလေ့ကျင့်နိုင်လို့ဒီအစတိုဒီတစ်ပုဒ်လုံးကိုကမရဘူးစိတ်တက်မကြပါနဲ့เนาะဒါစိတ်တက်ကြစရာမလိုဘူးเนาะဒီစတိုဒီတစ်ပုဒ်လုံးအစဉ်ကရဖို့မလိုဘူးကြက်လည်းမကြက်ခိုင်းပါဘူးเนาะကြက်လည်းမကြက်ခိုင်းเนาะမှတ်ဖက်ရရင်လေ့ကျင့်လို့ဆရာအတင်း force တော့မလုပ်ပါဘူးเนาะ PR မပေးဘူးတက်နိုင်ရင်ပေါ့နော် practice လို့ကိုကမနိုင်ဘူးဆိုလည်းပဲရတယ်ဒီ story လေးတွေကကျောင်းသားကျောင်းသူနော်အပိညာလေးတစ်ခုဒီ story ထဲမှာသုံးတဲ့တချို့အသုံးလေးတွေရသွားတယ်ဆိုရင်ဆရာဂျင်းနဲ့နော်အကုန်လုံးသူများပြောတတ်တိုင်းကိုပြောတတ်စရာမလိုပါဘူးနော်အဲအကြောင်းမစိတ်တက်ကြစရာမလိုဘူးကိုမပြောနိုင်လို့ကိုကနားထောင်တာလည်းပဲဒါတနည်းအားဖြင့်ဒါလမ်းနေမှာ okayနောက်ဆိုရင်အကြောင်းသားတို့နည်းနည်းလေးဒီထက်ကစကလုံးလေးတွေကျန်တဲ့အချိန်လေးမှာပြောချင်တယ်နော်မှတ်စိဟိုစာအုပ်လေးတွေအနားမှာရှိလားမသိဘူးနော်စာအုပ်တာဆောင်တာပေါ့နော်ဒီကျန်တဲ့တွေ story လေးကိုပြန်ကြည့်အောင်နော် hell and heaven ဆိုတာဒါဒီစကလုံးကတော့ရှင်းစရာမလိုပါဘူး hell ဆိုတာကတော့ဥမာဟိုလိုနေရာတွေလည်းပြောတယ်ကြားဘူးလိုက်မယ်နော် spoken မှာ go to hell လို့ပြောလိုက်တာနော် go to hell ဆိုတာကတော့ငရဲသွားမဲ့ကောင်လို့ပြောတာတော့မဟုတ်ဘူးသူစိတ်ဆိုးဒေါသထွက်တဲ့ခါမှာ
ပြောလွတ်လိုက်တာပေါ့ငေါ့လွတ်လိုက်တာအဲ့ဒီစကားကို go to hell လို့ပြောတာကြားဘူးလိမ့်မယ်နော်နောက် heaven ဆိုတာကတော့ဒါ heaven ကိုနောက်တစ်မျိုးပြပါဆိုရင် paradise ဆိုတာစကားလုံးရှိတယ်နော် paradise နော် heaven ကိုနောက်တစ်မျိုးပြရင် paradise ဆိုတဲ့စကားလုံးရှိတယ်ကြားဘူးပါလိမ့်မယ်တချို့နော် P-A-R-A-D-I-S-E paradise အဲ့တော့ paradise ကဒါဒါပေမဲ့တချို့ have paradise ဆိုတာကနတ်ပုံနဲ့နန်းကို paradise လို့ခေါ်တယ်ပြောမဆိုရင်တော့တာယာပျော်မှုစရာကောင်းတဲ့စိတ်ချမ်းသာစရာကောင်းတဲ့နေရာလေးပေါ့အဲ့ဒါကို paradise လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ paradise ဥပမာဆိုကြပါစို့ဒီတိုင်းရေးလိုက်မယ်ပေါ့နော် My family is a paradise for me နော် My family is a paradise for me ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့နော်ငါရဲ့မိသားစုလေးကငါအတွက်တော့တဲ့နော်ငါအတွက်တော့ဘာလဲဆိုရင် paradise လေးပဲဆိုတော့နတ်ပုံနန်းနန်းလေးပဲဆိုတော့ပြောချင်တာကတော့တာယာပျော်မှုစရာကောင်းတဲ့နေရာလေးပဲနော်အဲ့ဒါကို paradise လို့ခေါ်တာပေါ့နော် Okay အဲ့ဒါ paradise ဆိုတဲ့စကားလုံးက heaven နဲ့တူတယ်ပေါ့ဒီနေရာမှာ heaven လို့လည်းသုံးလို့ရတယ်နော် Okay now once there was a monk he always preach ကတော့ဒါဆရာတော်ဘတ်ပေါ့နော် preach P-R-E-A-C-H preach ကဘတ်သူကဘတ်တူးမို့လို့ဗာထက်တာလဲ ed ထက်တာတယ်ဘတ်တရီကလည်းပဲ ed ပဲနော်သူ့ကိုနောင်ပြောင်းလို့ရတယ် preacher ဆိုတာရှိတယ် P-R-E-A-C-H-E-R preacher ဆိုရင်ဒါဆရာတို့တရားဟောတဲ့ဓမ္မခရိကတွေကို preacher လို့ခေါ်တယ်နော်တရားဟောဆရာတွေကို preacher လို့သုံးပါတယ်နော် preacher I want to preacherဒါတော့ဆရာစာကြောင်းလေးပေါ့နော်ဒါပြောချင်တာက excuse me teacher being a B-I-N-G လားဗျာ sorry ဟုတ်တယ် B-I-N-G B-I-N-G B-N B-I-N-G B-N ဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာမှားနေရင်ပြောပါနော်ဒီလည်းပဲရေးတာ B-N ရေးတာပဲအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်မမြင်အောင်မျက်စိရှင်းသွား Okay B-N ဆိုတာကဒီ B-N အတုံးလေးကိုလည်းပဲနောက်တစ်ပတ်ကြာရင်ဆရာသုံးပြမယ်နော်အဲ့ B-N နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အတုံးဘယ်လိုတော့မလဲဆိုတာနည်းနည်းလေးသူကအတုံးများလို့မဟုတ်ဦးစင် grammar အနေနဲ့နည်းနည်းလေးရှင်းအောင်မယ်နောက်တစ်ပတ်ကြာရင်နော်အဲ့ဒါကိုကြိုးပြီးတော့ဦးစင်ပေးထားမယ်ဟိုပါလေးတွေPDF file ကိုပေးမယ်အဲ့တော့ B-N ရဲ့နောက်မှာဒီမှာဘာလိုက်လဲနောက်လိုက်နော် B-N Buddhist man ဆိုတာဒါဆရာအနေနဲ့ရေးလိုက်တာဗုဒ္ဓဘာသာတဲ့ယဟန်တော်တစ်ပါးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမှာ being ကိုတော့ကြောင့်နဲ့ကောက်တယ်နော်ဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်တော်တစ်ပါးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် I want to be a good preacher in future နော်နောက်တစ်ချိန်မှာတဲ့နောက် in future ဆိုတာနောက်တစ်ချိန်မှာပေါ့နော်နောက်တစ်ချိန်မှာတဲ့ good preacher နော်တရားဟောပြောကောင်းတဲ့သူတရားဖြစ်ခြင်းနော်အဲ့လိုတောင်းလိုက်တာဒါ preacher ဆိုတာပြောလိုက်တာပေါ့နော်ဒါ being a Buddhist man အဲ့လိုလေးတောင်းလိုက်တာနော်နောက်ချက်ဆရာတို့ဒီမှာ devotee ဆိုတဲ့ဒီစကားလုံးကိုလည်းပဲနည်းနည်းလေးဒီနေရာမှာဟိုပူချင်တယ်နော်ပြောချင်တယ် devotees သူကနကရေးထားတာက D-V-O-T-E-E နော် devotees အဲ့ဟိုမှာ s ထည့်ထားတာဒါကအများကြီးသူက noun ပေါ့နော်နောက်ဒါဆရာတို့နောက်ဆက်ပုတ်ဆိုတဲ့ဘာထည့်ထားတာလဲဆိုရင် EE ထည့်ထားတာ EE ကအဲ့နောက်ဆက်ပုတ်ပဲအင်္ဂလိပ်လို့ဆိုရင်ဘာ face လဲ surface နော်နောက်ဆက်ပုတ်အဲ့ရပဲလားမဟုတ်ဘူးဦးဇင်းတို့တချို့ဟာတွေအများကြီးပဲရှိတယ်နော် EE ထည့်လိုက်ဥပမာဆိုရင် committee နော် employee နော်ကြတော့ဆရာတို့ဗာလဲ payee ဒါမျိုးတွေရှိတယ်နောက်က EE ထည့်လိုက်နော်အဲ့ဆိုရင်ဆရာတို့နောင်တစ်လုံးထပ်ဖြစ်နောင်တစ်လုံးဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာ
devotee ကဗျာနေလာလဲဆိုရင် DEVOTE ဆိုတဲ့ဘက်ကနေလာတာเนาะ devote ဆိုတာကဆရာတို့သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတခုခုကိုယဉ်ဤမြုပ်နှံတီးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မြန်မာလိုတော့ကျောင်းသားတို့ပဲရေးဒီမှာမရေးပြအောင်เนาะစဉ်မြန်မာနဲ့တွဲမရေးပြတော့ကျောင်းသားတို့ပဲမှတ်ထားလိုက်လာဆောက်ထဲမှာเนาะ devote ဆိုတာယဉ်ဤမြုပ်နှံတာအဲ့တော့ယဉ်ဤမြုပ်နှံတယ်ဆိုတော့ဒီ devote ကိုဘက်အနေနဲ့သုံးရင် तू ကဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတော့ဆရာတို့ sorryဒီဘုတ်ရဲ့နောက်မှာဘာလိုက်မလဲဆိုရင်အောက်ချက်လိုက်မယ်ကိုရင်းနှီးမြုပ်နှံမယ်အောက်ချက်တစ်ခုလိုက်မယ်နောက်မှာတူလိုက်မယ်အဲ့ဒီတူရဲ့နောက်မှာဆရာတို့နောင်းလိုက်တာเนาะဒါမှမဟုတ် ing လိုက်တာเนาะဒီဘုတ်တင်နောင်းတော့မဟုတ် ing လိုက်မှာအဲ့တူဆိုလို့ဆရာတို့ကဘတ်1လိုက်မယ်ချင်းမှာဆိုလို့ဒီမှာ pattern လေးကဒီတိုင်းမှတ်ထားเนาะ pattern လေးကဒီတိုင်းမှတ်ထားဖို့လိုအပ်တယ်ဒီဘုတ်object now 2 plus by ing တော့မဟုတ် now ဒီမှာကြည့်ဆရာသုံးပြမယ်เนาะဦးစင်းဖေဟိုဒီဘုတ်ကနောင်လားဖေ ဒီဘုတ်ကဘတ်ပါဒီဘုတ်ကဘတ်ဟိုဒီဘုတ်တီးက now ဦးစင်းနောင်အန်လို့ရေးထား sorry ဟုတ်တယ်ဘတ်ဟုတ်တယ်ပြောအဲ့လေမှာဇင်း level အဲ့လိုမှာเนาะပြောဒီမှာဘတ်ပါเนาะရေးထားတာမှရင်ပြောနော်ဦးစင်းကဘတ်လို့ဗစက်ကတော့ပြောတာဘတ်လို့ပြောတာဒီမှာရေးထားတော့နောက်လို့ပြောနေတာဆိုတော့ okay ဒီမှာsentence လေးကြည့်မယ် the students devote ကိုလိုက်ရင်ဘာလိုက်တယ်လဲနောက်မှာ to ဟောဒီမှာနော် devote to ဒီမှာသုံးသွားတယ်နော်ကြည့်လိုက်ဒီမှာ the student devote their time နဲ့ကျောင်းသားတွေကတဲ့သူတို့ရဲ့အချိန်တွေကိုခုနကဒီဘုတ်ကိုအဓိပ္ပာယ်ပြပါလဲယင်းဤမြုပ်နှံတယ်နော်ကျောင်းသားတွေကတဲ့သူတို့ရဲ့အချိန်တွေကိုတဲ့ယင်းဤမြုပ်နှံတယ်ဘယ်ထဲမှာယင်းဤမြုပ်နှံတာလဲဒီ2နဲ့ဆက်မှာနော်ဒါပေမဲ့2နဲ့ဆက်လို့မနောက်မှာback one လိုက်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့2က proposition 2ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နောက်မှာ noun တော့ ing လိုက်တယ်ဒီမှာဘာလိုက်တာလဲ noun လိုက်ထားတာ study က noun အနေနဲ့သုံးတာနော် the study of learning English ဆိုတာ English ကလေးလာသင်ကြားမှုမှာတဲ့နော်သင်ယူလေးလာမှုမှာတဲ့ဒီကျောင်းသားကသူ့ရဲ့အချိန်တွေကိုဘာလုပ်တာလဲဆိုတော့ရှင်းထုတ်ပါတယ်အဲ့လိုသုံးတာနော်နောက်ထပ်သုံးလို့ရတယ် I devote စာကြောင်းလေးတွေမှတ်ပါနော် I devote my no I devote my time and money to running ဒီမှာ run ကိုဆရာတို့ ing ထည့်ပေးရတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူက now လိုက်ပေးရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာ run သုံးလို့မရဘူး running ဖြစ်သွားတယ်เนาะ I devote my time and money to running a business ဆိုတာ run the business ဆိုတာစီးပွားရေးလုပ်ကိုင်တာပြောတာเนาะ run the business ဆိုတာငါစီးပွားရေး run နေရတယ်ငါတနေ့ကုန် run နေရတယ်လို့တချို့ပြောကြတယ်လေအင်္ဂလိပ်လို run နဲ့ဆိုတာအပြေးတာမဟုတ်ဘူးတစ်ခုခုကိုလောက်ကင်ဆောင်ရွက်တာ run the business လို့ခေါ်တာเนาะကျွန်တော်တဲ့စီးပွားရေးလောက်ကင်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်ရဲ့အချိန်လေးနောက်ကြတော့ငွေကြေးတွေကိုမလုပ်တာလေရင်းနှီးမြုပ်နှံထားတယ်ကိုစီးပွားရေးလုပ်တဲ့နေရာမှာရင်းနှီးမြုပ်နှံထားအဲ့ဒါကိုဒီပုတ်လို့ခေါ်တာเนาะရတယ်ဆရာတို့နောက်ထပ်3ပါเนาะ
Devote. Devote. Devoted. ဒီမှာဆရာတို့ဒီမှာကြည့် and the teacher devotes နော်ဆရာကတဲ့သူ့ရဲ့ဘဝကိုဟောဒီမှာကျတော့ဘဝမြုပ်နှံတာလည်းရတယ်နော်ဒီမှာဆရာကတဲ့သူ့ရဲ့ဘဝကိုတဲ့မြုပ်နှံထားတယ်ဘယ်မှာလဲ teaching သင်ကြားရေးမှာမြုပ်နှံထားတယ်နော်ဘယ်ဘာကိုသင်ကြားတာလဲ English ဘယ်သူအတွက်လဲ for the benefit ဟောဒီမှာလည်းပဲ for the benefit ဆိုတဲ့အတွေ့အကြုံလေးမှတ်ထားလိုက်နော် for the benefit ဆိုတာအကျိုးအတွက် for the benefit of student who are poor ဆင်းရဲတဲ့ကျောင်းသားလေးတွေအကျိုးအတွက်နော်ဆင်းရဲတဲ့ကျောင်းသားလေးတွေအကျိုးအတွက်တဲ့အင်္ဂလိပ်စာသင်ကြားပေးတဲ့နေရာမှာဆရာကသူ့ရဲ့အခြေအနေကိုမလုပ်ထားလဲညှုံနှံထားတယ်ဟောဒီဘုတ်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ဆရာတို့ဒီဘုတ်ကိုဘတ်အနေနဲ့သုံးတာလေးသိသွားလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒါကနေပြီးတော့ဒီဘုတ်တီးဆိုတာဒီဘုတ်တီးကကျတော့ဒီဘုတ်ကနေလာတာအဲ့ဒါတခုခုလောက်ကင်နေတာပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီဘုတ်တီးကျတော့ခုနကသုံးတာကတော့တခါတကမားတွေကိုဒီဘုတ်တီးလို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒီမှာအများကြီးပဲပြောမယ်ဆိုရင်တော့သူ့မှာနောက်ကျအဓိပ္ပာယ်တွေရှိသေးတယ်ထားလိုက်တော့ဒီအဓိပ္ပာယ်တော့ပဲထားလိုက်တော့ကျန်တဲ့ချိန်ကလည်းပဲနဲနေပြီဆိုတော့နော်အဲ့လောက်ဆိုရင်ရပြီနောက်ဒီမှာဒီ body tire off ဆိုတာလည်းပဲဒါရှေ့မှာပြောခဲ့ပြီးပြီသူက tire ပြည့်နောက်မှာ off လိုက်တယ်ဆိုရင်သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဆင်းရဲတာပင်ပန်းတာဆင်းရဲတာတောင်ဖြစ်နေပြီပင်ပန်းနွမ်းနေတာနောက်ကြတော့တခုခုညီးမွေနေတာအဲ့ဒါ tire off လို့သုံးတာပေါ့နော်ဆရာတို့အဲ့ဒါကိုလည်းပဲဆရာတို့ TIRED သူက ED လို့ tire off နဲ့တူတယ်နောက်အဓိပ္ပာယ်မှတ်မိသေးလားမသိဘူးဘာရှိလဲ tire off နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတာက tire off နဲ့အဓိပ္ပာယ်တူတာကနောက်ထပ်ရှိသေးတယ် SICK sit off sick off ရှိတယ်နောက်ကြတော့ FED fat UBF fat WINTH ဝရှိတယ်အဲ့ဒီအသုံးဒီအားလုံးကစိတ်ကုန်တော့ညီးမွေ့တော့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေပဲเนาะ Okay tire offအဲ့တော့ off ရဲ့နောက်မှာဆရာတို့က noun သုံးဖို့ ing လိုက်ရမှာသူက noun သုံးဖို့ ing လိုက်ရမှာအဲအကြောင်းမလို့ဆရာတို့ဥပမာဆိုရင် I'm tired of listening what you say I'm tired of listening what you say ဆို listening ရဲ့နောက်မှာတူလိုက်တယ်ပေါ့ဒီမှာလည်းပဲတူလေးထည့်ပေးတယ်เนาะ I'm tired of listening to what you say ဆိုတာမင်းပြောတဲ့စကားတွေကိုငါနားထောင်ရတာစိတ်ကုန်ပါပြီညှင်းငွေပါပြီမင်းဒါပဲထက်ကပြောနေတာလေ I am tired of အဲ့နေရာမှာ further to လို့သုံးလို့ရတယ်I'm fed up with this teacher เนาะငါဒီဆရာနဲ့တော့စိတ်ကုန်နေပြီเนาะဒီဆရာဘာတွေသင်လို့သင်မှမသိဘူး I'm fed up with this teacher အဲ့ဆိုရင် fed up with နဲ့ဒီ tire off နဲ့တူတယ်ဒီနေရာမှာ tire off လို့လည်းထည့်လို့သုံးလို့ရတယ်ပေါ့เนาะ Okay နောက် sick off လည်းရတယ် sick off ကလည်းပဲစိတ်ကုန်တာဒီမှာ sick off ဆေးရနောက်မှာ off လိုက် sick off ဆိုစိတ်ကုန်တာเนาะဥပမာဆိုကြပါစို့ I am SICK sick off the job I'm sick of the job ဆိုရင်ငါဒီအလုပ်ကိုလုပ်ရတာစိတ်ပြတ်နေပြီစိတ်ကုန်နေပြီလို့ပြောတာဟောဒါလည်းပဲ sick of ဆိုတဲ့အသုံးပေါ့နော် Okay tie up နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဒီသုံးလုံးသူအတူတဲ့ဟာရှိတယ်နော်ဒါ off လိုက်တာပေါ့ရိုးရိုးပင်ပန်းနေဆိုရင်နောက်မှာမလိုက်ဘူး I'm tired ဟုတ်တယ်မလား I'm tired I'm tired tired နဲ့တူတဲ့စကားလုံးလည်းရှိတယ်เนาะ tired နဲ့တူတဲ့စကားလုံးကဘာလဲဆိုရင် exhausted ဆိုတဲ့စကားလုံးရှိတယ် exhausted เนาะ exhausted ကြတော့ဆရာတို့ very tired လို့ပြောတာ exhausted ကကြတော့ tired จะပို့ပြီးတော့ဟိုဟာပို့တယ် degree မြင့်တယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ tired လို့မသုံးချင်ရင် exhausted I am exhausted I am really exhausted
I'm extremely exhausted. I am a bit exhausted. No? As in Seattle, that tires, the tire off, listening, and I'm delighted about the hell and heaven. But he stood up and asked, where is hell and heaven? Stood up. Stood up, so Balodale. Stood up, Yanilale. Stamp. Stand so Ragasiaro, stem my level. Stand up, Balodile, Matayata. Stand up that in a donor. Matayata Vela, Tishida Leia, no? Tishida was a below dome, Seattle Magia, no? A little white watch pagoda. A little white watch pagoda stands on the head. A little white watch pagoda. Pagoda gavale. Pia. I pia babia lile. White watch suraga. Dima tone pew. Totally worried on about him. Tone pew the letters or a pia later support dimaro. No? Tone pew tauta seji payale to sugare on the hay abale town gombo as a distant idea baloda tishida tishida level stand locore no tishida le stand locore now jaro stand a day bega madaya vidamolo mapioro no tishida stand locore now jaro siaro stand ma I can stand the vicissitude. I must stand here a day. I can stand the vicissitude. Vicissitude a day. Seattle absent DOWM doubts of life. Vicissitude a day. Absent doubts of life. So vicissitude about him. Logran dear. Absent house or absuraga a boy out or like house or out. Yojanaga absent house or mientele, neither senior the chanda the around you bono, around absent house or like around the low nebulous and vicissitudes to the second low sheet. It is a low. No, I logran the arigo at your no stand it. You must stand at the valley. Oh, okay. Seattle share story about them apparently. Ballet. To a panet to Malay, so yes, stanga to my panet to Malay, be a panet to a stanga. Ballet. Can I and the can I shidao at a stand? Tomorrow this stango, David being pealo be. No, must stanga panet to a lesson, bean to the stand to the Sakaloka, bear she there. How just put a whistle there, a dog she there, beauty pot you. You be up, sorry. You be at put up with. I is a lonely a day bigger. Can I shida? The cool can I shida? You know, at a stand float only. Now, within see I you yet and you got it. Sajangly, imagine. Don't stand. On my way. Don't stand on my way, sir. This time a day bigger yetta. Mada yetta. No? Dabe Melo, a day bega, the Mamata yet, so that a day how do a day at the mule kit one. Say, I Lobata Biambia lesson. Don't stand on my ways. So Java's a poor body, land I wanted. Go to other land, shima, pay any so that go Baloda. Now shed. No? Tamolo, don't stand on my ways around now, lam, now sham nail Yora. No? To go now, lam, now shandy so yeah. He is standing. No? He is standing on my way. He is standing, okay, standing on my way. Tu ang out lan out shen ni de. Da ja ro a dai bia. Ai lo. Mo yin a dai bia ro ba le so yin tu ga chano twa de lan paw ma mat tat yet de chana ga chano ko lan out shen ni de lo pyo da. Da stand na pat tat pi ro sia ro ji lo le de ti tha ko lo ta ko no. Stand ya dai bia.
Now stand ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကရက်တည်တာပေါ့เนาะဒီမှာကြည့်ရဒီမှာဒီစာကြောင်းလေးကြည့်เนาะစာကြောင်းလေးကဘယ်လိုရေးထားလဲ no matter No what matter what, on I the side will of the stand truth on the side of the truth. truth okay ဒီ no matter what ဆိုတဲ့အသုံးလေးကဒီတော့လည်းပြောခဲ့တယ်လေ no ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါလဲဘာပဲဖြစ်ဖြစ်လို့ပြော နော် no matter what ဘာပဲဖြစ်နေတဲ့ I will ကတော့တဲ့ stand ဆိုတာကဒီမှာရက်တည်တာ Yeti me, ရက်တည်မယ်တဲ့ဘယ်ဘက်ကရက်တည်မလဲ on the side of ဆိုတာဘက်မှာ Mandia Bema, ပြောလိုက်နော် on the side of the truth ဆိုတာအမှန်တရားဘက်ကရက်တည်မယ်နော်ဘာပဲဖြစ်နေကျွန်တော်ကတော့အမှန်တရားဘက်ကနေရက်တည်မယ်မင်းဘက်ကရက်တည်မယ်ဆိုရင် on the you လို့သုံးလိုက်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့နောက်မှာနောင်လိုက်ပြရတယ်နော် I will stand on the side of you ဘာပဲဖြစ်နေငါမင်းဘက်ကရက်တည်ပါတယ်ဒါမျိုးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ stand ရဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့လိုတွေသုံးနေနော် stand now stand ကိုဒီလိုလဲသုံးနေပေါ့နော်တခါလဲပြောဘူးတယ်မေ့တော့မေ့နေလောက်ပြီเนาะဒီမှာ long standing long standing the CHE teacher ပေါ့เนาะlong standing teacher ဆိုရင်ဘာကိုပြောချင်လဲ long standing ရဲ့အဓိပ္ပာယ်เนาะ Ishi, တည်ရှိတာဆိုတော့เนาะဟိုဟာကာလကြာရှည်ဆိုတာတည်ရှိဆရာဆိုပြောချင်တာကတော့ဝါရင်ဆရာပေါ့เนาะသူကဒီဆရာအလုံးနဲ့အသက်မွေးနေတာနှစ်ပေါင်းများစွာကြာနေပြီဖြစ်တာအဲ့ဒီလိုဆိုရင် standing teacher လို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုလဲသုံးလို့ရတယ်လို့ long standing လေးကိုဒီလိုသုံးလို့ရတယ်မှာအဲ့လို ng long STENDIN RELATION SHIP ဘာပြဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲ long standing relationship long standing relationship ဆိုရင်တယောက်နဲ့တယောက်ယဉ်ဤခင်မြင်မှုပေါ့နော် relationship အဲ့ဒါကဘာလို့နေပြီလဲကြာပြီနှစ်ပေါင်းကြာပြီဖြစ်တဲ့ long standing relationships လေးပေါ့နော်ဒီစာကြောင်းလေးလည်းကြည့်ပါဦးနော်ဒီဆရာတို့ဒီမှာစကားလုံးတွေကိုသုံးပြတာပါနော် long standing relationship တဲ့နော်ဒီမှာငါတို့ရဲ့တဲ့နော်နှစ်ပေါင်းများစွာတယောက်နဲ့တယောက်ယဉ်ဤခင်မြင်ခဲ့တဲ့ဒီနှစ်ပေါင်းများစွာယဉ်ဤခင်မြင်ခဲ့တဲ့မိတ်ဆွေဖြစ်မှုလေးကတဲ့ is over ပြောတယ် Yatwa, Piwabi, ပြီးသွားပြီလို့ပြောတာအဲဒီနေရာမှာ over လို့မသုံးချင်ရင်အဲ့နေရာမှာနောက်ထပ်ဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆို FINISH finish. finish နော် over နဲ့ finish နဲ့ကတော့ပြီးဆုံးသွားပြီနော်အဆုံးဒီ judo ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါလဲကြောင့် judo ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကြောင့်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် misunderstanding ဘာကြောင့်လဲ Nale Mulwe Mamuja, နားလည်မှုလွဲမှားခြင်းကြောင့်တဲ့ငါတို့နှစ်ဦးကြားမှာရှိတယ်ဥပမာဆိုရင် understanding ဥပမာ BEDWEM between S ပေါ့နော်ဒါမျိုးလဲသုံးလို့ရထားလိုက်ပါတော့ဒီမှာမထည့်တော့ဘူးဒီတိုင်းမဲ့လို့လား our long relationship is over ဒါမှမဟုတ် finish due to တယောက်နဲ့တယောက်နားလည်မှုကြောင့်တဲ့ဒီရေရှည်တည်တံ့ခဲ့တဲ့အခြေရေးတနည်းပြောအခုကမှသုံးနေတာ relationship ဆိုရင်ဒါအခြေရေးလို့သုံးကြတာများတယ်လေအဲ့တော့အခြေရေးကဘာလဲဆိုရင်ပြီးဆုံးသွားတာနားလည်မှုပဲလို့မဟုတ်တယောက်နဲ့တယောက်ချစ်ခင်မှုတွေပြတ်သွားတာပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးလိုက်တာပါနော် okay ထားလိုက်တော့ဒါ standing ကိုသုံးပြတာပါအချိန်ကြီးကတော့ဒီမှာ time is up ပြည့်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်အကုန်လုံးမပြောနိုင်တော့ဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီမှာ stand ဆိုတာလေးကိုသုံးပြတာကျန်တာတွေကတော့ဆရာတို့ခုနကပြောခဲ့တဲ့ဆိုတော့သိသွားမယ်ကျန်တဲ့အသုံးတွေဒီထဲမှာရှိတယ်ဒါလေးတွေဆရာလက် file လေးကိုပို့ပေးမယ်เนาะထားလိုက်ပါတော့ဒီမှာအချိန်မရှိတော့လို့မဟုတ်နောက်ထပ်ပြီးတော့အားလုံး
စကလုံးလေးတွေပေါ့ပြောချင်တာကစကလုံးလေးတွေကိုအဲ့လိုလေးတွေလေ့လာထားမယ်ဆိုရင်ပြောချင်တာကစကလုံးကိုဆရာတို့ချက်ထားလို့လည်းမရဘူးเนาะချက်ထားရင်လည်းပဲချက်တုံးတော့မှတ်မိတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့မေ့သွားတာမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့တော့မမေ့အောင်အမြဲတမ်းပဲမှတ်မိနေအောင်ကျတော့ဆရာတို့ကအမြဲတမ်း exposure လို့ခေါ်တယ်ထိတွေ့နေရတာပေါ့เนาะသူနဲ့ make friend with မိတ်ဆွေဖွဲ့ရတယ် familiar with ယဉ်ဒီကျွမ်းဝင်အောင်လုပ်ရတယ်အဲ့လိုယဉ်ဒီကျွမ်းဝင်ဥမာဆိုကြပါစို့ကိုနဲ့ယဉ်ဒီကျွမ်းဝင်နေတဲ့သူတယောက်ဆိုရင်ကိုကသူ့ကိုယုံကြည်မှုရှိတယ်ကိုကယဉ်ဒီကျွမ်းဝင်မှုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ရဲ့သဘောတဘာဝကိုကိုကသိတယ်ကိုမိတ်ဆွေယဉ်ဒီတဲ့သူဆိုရင်ဒဇိမ့်ကြတော့ကိုယဉ်ဒီတဲ့သူနဲ့မတူဘူးလေအဲ့တော့ယဉ်ဒီတဲ့သူကိုအိမ်မှာဝင်လာရင်လည်းပဲကိုမှကြောက်တာတို့လန့်တာတို့မရှိဘူးဘာဖြစ်လို့ तू ကကိုနဲ့ရင်းနှီးနေလို့အဲ့လိုပဲစကလုံးတွေကကိုနဲ့ရင်းနှီးနေမယ်ဆိုရင်အဲ့စကလုံးတွေကိုကိုကသုံးရဲမယ်စကားပြောတဲ့နေရာမှာလည်းပဲထည့်ပြီးတော့ပြောရဲမယ်အဲ့လိုဖြစ်အောင်ဆရာတို့က we must make friend with the vocabulary we must familiar with the words the phrase เนาะစကလုံးတွေစကားစုတွေနဲ့ဆရာတို့ဘာလုပ်နေရင်းနှီးကျွမ်းဝင်နေပုံလိုအပ်တယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့အမြဲတမ်းလေးလာနေဆက်သွယ်တော့မပြတ်စေနဲ့ကိုမှအချိန်ရှိရင်တစ်နေ့ကိုအများကြီးမဟုတ်ပါဘူးเนาะအနည်းဆုံးတစ်နာရီလောက်တော့လေးလာပေါ့เนาะကိုအင်္ဂလိပ်စာတိုးတက်ချင်တယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံးတစ်နာရီလောက်ပဲလေးလာပါเนาะအများကြီးမလေးလာနဲ့ဘယ်လောက်ဆိုရင်ရှားတယ်အဆင်ပြေတယ်โอเคဒါကတော့ဆရာစကလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ကိုအားနေတဲ့ဟာပေါ့เนาะလေးလာလို့ရတယ်โอเคအားလိုက်တော့အဲ့ဒါဆိုရင်time is over အချိန်ကတော့ပြည့်သွားပြီအဲကြောင့်မလို့ဆရာတို့နားကြမယ်ပေါ့နော်။ဘာများမေးရရှိသေးလဲမသိဘူး။ရှိတော့အားလုံးအဆင်ပြေပါရနော်။ပြပါတယ်ဖေ။ ပါတယ်ဗျာ โอเคဆိုရင်ဦးစင်းကိုမေးချင်တာရှိရင်လည်းပဲဟိုမှာgroup မှာပဲဖြစ်ဖြစ်မေးလို့ရပါတယ်နော်။ဦးစင်းသိရင်တော့ဖြစ်ပါမယ်။အဲ့တော့အားလုံးနဲ့အဲဆိုရင် you are tired, not tired of. You are tired because this class is about 2 hours. I think 2 hours is too much for all the students. Mostly 1 hour or 45 minutes is enough. But our class is less for 2 hours. So it is too much. So thank you very much for your perseverance. Okay, let's stop our class here. Okay, so let's revise the Buddha Sasana Siddhanta 3 times. Okay. Buddha Sasana Siddhanta Buddha Sasana Buddha Sasana Okay, thank you very much for your joining this class, and may all my students be happy and be healthy. Okay, see you next week. Thank you.